Let's go! Hari ini aku mau unboxing dan rakit action figure. Tonton keseruanku rakitnya ya guys! Ini gak bisa masuk ke rambutnya, guys. Kita pasang yang lain dulu ya. Ternyata tetap tidak bisa, terpaksa dilepas aja. Lanjut action figure yang kedua ya guys. Lupa kalau ada jubahnya, hehe. Terpaksa lepas lagi deh. Maaf ya.
Clara sudah jadi dan gagah ya. Lanjut yang ketiga nih. Ini bagian yang keren guys, ada tameng gini ya. Susahnya kapten ini berdiri. Yang ini aku sudah buka dulu tadi, jadi langsung pasang-pasang aja ya. Nah ini malah aku sudah rakit dulu guys. Maaf ya gak sabaran banget. Lanjut rakit yang ini yuk. Yang tahu aku rakit Marvel Avengers apa aja? Komen-komen di bawah ya. Lepas terus. Nah ini sama kayak yang tadi, jadi skip dulu ya rakitnya. Ini rakit yang terakhir, rambutnya keren ya bergelombang gitu.
formasinya, guys.